Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya Pamoja Sacco yabere ogusira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibwatani na Kenya Pamoja Sacco iyonyore obukoreri ubuya ase kinse muna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa loan muna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya wa Kenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora wa Kenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate branch chito ikomena chire within gusi wanahintu tora rogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini Sacco yeito bagusi yeito esa magendo wa Kenya Pamoja you our concern. Mwanzo murigire nainde asebire biga karibu sana asinkona yagetembe ere tunyare gusanga naye igati yare akokorekana anomonokora ase Sacco ya wa Kenya Pamoja Sacco kwa bere gukuri wasemi yake menge tunyare chinsemo chiri cha Facebook na wa YouTube na Getembe TV erinde tunyare gusanga nabageni varaiga se studio banyale gutwera na Sacco yiga ne yangenjoki na boigo mbuyaki yabeire gekogendera koreta ase omugusi karibu sana asenchira yabene erinde tonyare gusanga yes wairire bia yes ndocho more bia karanga nonye abali mugo segeta bacha se wa Kenya Pamoja na umuntu agutwara moyo na boyo mbuya more na boyo mukonyara agusanga amareta ino na boyo nsemo kimutenerete ase Sacco yega ino barigiriri wairire bia njenguro kwa Amos ugamba bosire. yes ase wa Kenya Pamoja ndune assistant microfinance manager. Yeah. Microfinance Manager. Yeah. Ndona na sense yao ase Marieta na nje ngoro ku Geoffrey Makori igonde credit manager we ase wa Kenya Pamoja Sacco. yes Ewa wa Kenya Pamoja Sacco iri tari abire iri gutara kigiba gusaba ntabange babire bakoigwa aigase orgongo rwagusi ninki urakwanire igoro ya Kenya Pamoja Sacco. wa Kenya Pamoja Sacco muna wate bire ne rietari abantu bakoigwa na abantu barali buri bakabo Sacco ya wa Kenya Pamoja ne kurwa financial services to members. Ne Sacco ya chete ekabeko egachamo na abali bechikawa ya chagete 1976. Bono igo yarenge nga ne abali bekawa babegetayamo atiga babeke Sacco kando egere bakonya samanga na finances lakini rende bona se ka 1992 rende tokanyora ngate ndokonyara gokoranga ngusi yoke kiagere ya karukurugusi Farmer Sacco tokanya change in 2008 kawa wa Kenya kabwata abantu bonse. yes One Sacco ya wa Kenya igibwata abantu bonse kutatika tali abali miboka bali bechikawa bono tukaswa abali mibonse bali bechaye tukaswa abantu bebyasara
tukasoana abantu b'emishahara bagwakana emishahara bono Wakenya pamoja na bere ebwatete abantu bonsi batari bali miboka ebwatete baka abantu bonsi Mbia mwana sana Amos. Yes. Inkioranya rekomentera se Wakenya pamoja sako na kiabere unique usekuru guchaka kwae na kiabere kekorokana kiri yabene. Yabere yabene sengenjo yakonyira abantu banyarire kugendereria ebiasara byabo bagendereria oboremi bwabo mbali yabakonyire amaisha abo achenchiri igo na kiaberire yabene Inkioranya kuse kurwa egwachakete gukora peremo ase esako yiga ingikirio ratebenga kwa beire gukora kiri etofauti kurwa kirokenda ase chisako chinde kinda tebe ke mokiabo asensemeri etokora twanyarire goikeri bari batari kunyara goikerie mikobo kurwa ase chibengi esengenjo bakoburi bwebinte vinga ase chibengi ona asengenjo wa Kenya ero kwansi kwabiro mubwatani bwororo igo tokokoroseria egasi yawe yabaso obwororo turi koburi bubinto binge naende tweikereiri bari batanyare goikereka batari kunyara goikereka nechibengi so twanyarire goikeri bonsi bari paka bari bagochimaria ebinyoro ime bono egati yebiombe ao kusebiombe biri bike boko ba mugosira mbere byebi ebiombe togosira nebi byabangina oise gotara kire kenyoro na bokonyora abangina nabagakambara ase ebiombe bakobeka namo banya kuumerana banya gokora ekigasi kyabo chinge bagonya gokora so ebiombe byakere byakorire egasi goetania emiaka ebere ngocha tole twabatarira twabasomi twabareta basoa gusaba chiloni chinge cyogwekonya ase ebiasara byabo bono na chiovisi tutaragenda na chiovisi ichinene nkaichi gotoka chia Wakenya pamoja ofisi yaitene negero muchi obosongo daraja moja gaiga daraja moja angena gudika ina red office yaito na inde orosagio oromo rwaito rwe branch no orabu na inde ntubwate chinsagia chinde chinyinge 15 gusigweta na inde twaigwire ntore omabei ntore na migori bono mbiyamana sana tukogenda asinsimo ya chivesa whatever alternate bangana credits usichilone chiri chinke aba bwatani bakonyora asinseme yo ebyombe biga nakyo muntu akonyora konyora credit singira kwana sokonyora credit ase credit muna yo mintate birinda mentago esako nebwa head office itegere gaiga daraja moja opposite Woodkalia Union na inde ababwatania ose members bali tokonyara go support ya samangana yechi amakabesa nabo kero onde ndirigo pagua ndirigo tebana ki mundaro mu tambe angana ndirigo tebana ki mundaro mu monoru go somo balire as long as you mundale member na ndago kuli so konyora makabesa makabesa yegana bo muntago nyaitera muna asana individual ekera bogate account ko sase mune group muno yo minto my colleague atebil lakini nainde na tebo muralia nga ekero okuligeria abantu bagendereire ba aranyinge bantu banya kogendera babwate bese chiabo abande bakogendera so kutumia chibese cy'umuntu nde no muntu yo nabeko ba ebengi nabeko besako lakini ndu twagenderere gusomia members baitu nga ekaro bago saba chibese mpwango bako gendera kubwe ekaro bago tumia chibese chiao so a member as long as you get ko be member na bwate o onjere yere raisi ere bwango konyora chibese likabeso ekiagera nabo na tebire akonyora likabeso gwetera muno muntu be no yomo kusemune kiompe bana ekero tukwana chiloni abantu abangemba wete chiloni obuya boko menya ase uko saba chiloni go say credits echiga ase obukima bw'omuntu mbrufe watebe nganere buya komenya ase gutumika chibesa cy'omuntu mbaro bafatari gutakamangana ya madeni yes bono ase abatari gutakamangana ya madeni kero ken nabo konyora na ase ngenjo ya mangana bakuyuwa gose barorire
mara nyingi lideni abande nkobo abarase ng'encho erietandiri kuruku gosakurwa embarrassment ekega nabo okonyora ng'a kero kende kwa nyorire chibesa amakabesa aya tokonyabeka ase encherere endunga egere kwanyora amapato achi gokonyara kogokonya oiranie ekegera eloni ero nebwate namakabeso naende amakabeso goikoiranie ara nyingi eloni terimo na grant eri oraewe egere tori koirania lakini eloni goikoirania bono onyore kero okoigwa gose kwarorire omonto oirete eloni kero kende by mistake by chance akanyitumia bobe gose kero kende egasira bosa ochire godaigwa amang'ana aria okorora yane nabagokobo imu nayo oyo otagete gosabe ebesa bono ekero akoboiri gwateba bono turi gotagete kobogori loan gose gosaba besa lakini ase study yakorirwe ase korigereria buya nabo okonyora ng'a ase bari bagendereire goetera chibesa chiabo nabake abange bari bagendereire bagenderete ase eng'encho batumire chibesa chia abanyene bande bono mbe mono sana kwirana sore Amos qualifications gose mbinto ki biri omonto abonete goikirani gose akoba kabwate ana mono ebyombe erinde banyara gokora okubwaterana naino mbuya mono ase abanyakiomba abo twateba bechi group yebyombe babwenete babe mbarororo mbagendete gokora egasi yabo babwate economic activities bagokora chiabo naende babe irororo barakorire mbabwate obumanyi naende ko bakumirana aria ase bakumirana naende mbabwate certificate yabo bare registered na social services naende bakorire ngotungumirana bari bakore omubwekano merry go round abandi mbabwate ebyomwaka so ebyombe ebyechi nachi qualification tokorigereri twarora ng'a tokobareta amo tokobatrain bagotumia chiloni echi amakabesa aya buya nanyare kobarusia egetwekemo begendereria ase amagima abo chibakonye egere batoe successful stories bono ase ebyombe biga umaitira bokonyora nonya chimeri go round mbare bakoro gose ne mieme okonyora ng'a ekerengo ngeraro gechibesa bakonya bakubeka ase ekeganja mubwate limitations gose nkorigereri more ng'a ekiombe kiga chibesa ching'ana naki kiranyara gotoretera gusena etokorigereri ekiombe torochi babekanira amo na kero oyomo nabwate egasi eria yagokora naro ogokora ebiasara biaye bike bike naro ogokora oboremi bwaye boke boke so bono nabo tokorigereri twamanya korigereria ekiombe eki gionsi kero omonto okonyora kwaye naki kong'ana twasoa komusupport twamutrain twamuoa makabeso wakana naria aregendereria ase ebiasara ebi biaye bono ase process yiga yekiombe kwerikia gochaka gokora okobwaterana naino ase okobwatana naino naki kero kende ekiombe ngeraro kerigeti gotara gocha ase more nonyare gokwanera ebitambokero biri barigeti babwenete koimokia erinde bachaka gokora okobwaterana naino mbuya mono ase abarigereri bari batorigereretie abande mbara ababwatani baito na abande mbara batorigereretie batari ababwatani onye gotagete gotoikeria etobwata abo bisa baito barekere ekenyoro onye nogembo ntobwate onye nyachaki ntobwate onye nkebirigo ntobwate ekerenyo ntobwate bona abo asore ekenyoro ekio kere village nabo okoigwa kere ekenyoro ng'omo bisa naro wa Kenya pamoja one kero otagete koba omobwatani nabo okomoikera ase obwang'e naende oinyore ng'a ntwateba ng'a ntobwate chinsagia chire gusie engima na echinde twachire isiko ya gusie nabo ogoikera goetera abwo ase chinsagia echi chiaito ase kogenda ororo nabo okonyora amaereso naende onyare gotojoin oba omobwatani oito oyomo oiche naye onyare kwegendereria ase obogima bwaito bono kero kende ekiombe mwarorire mwabere mbogosire egati yabirie ebikepe imbere biebi orakwanire ekiombe egeke kabisa yes twakonyire ebiombe ebike kabisa naende bachagete kobogoria chibese chinke paka bono bakinire na intwe twatarire na barabwo bakinire paka bono babogoire chibese chinyinge paka emilioni eyemo bono chibese chinke pie group eranyare kwenyora korase ngore boni gakire group onye bare abamemba 10 abo nabo abakepito gochaka nabo bagenda paka no 30
so ekera bagochaka nabo bagochakera igatigati ya chiribu 10 ne chiribu 20 akero yomo onye bare 10 ono gwake mara kero muntu irenga akobogori twamanya konyora sobu amo irenge group yose yakoraki irahewe mwaba buna e group gose mwaba buna kero yomo etoko bakero yomo wetere group igono tumine tinga goikabe se group ase group nitinga kichoko irane na ndechirane bune group na ende bairane bune group kero mutienyi bono aya via mono sana na koirana sore Geoffrey Yes. Naki abantu umuntu kwenyorera elona naki abona to gochase more mbintu kimokurigire mama kana chilone ke sengenza tari onde bwense orache anya enyore elona muna twat na amosi atebire ndobwate chilone chigo target aina mbalimbali ndobwate chilone chigo target ebyombe muna amosi atebire ndobwate chilone chigo target abalimi abalimi abego tobangete nga toko abalimi bechikawa naende tobwate chilone chigo target abalimi bechae ndobwate chilone chigo target abanyabiasara ndobwate chilone chigo target abagokora emirimo gose bagwakanwa emishahara kero mutienyi bono koreng'ana muno omonto akonyora omoshahara oye gose koreng'ana muno akonyora amapato aye ekewango kia eroni nere yaye akonyora getari koreng'ana na abande muna bono ngotageti tore abanyabiashara aba bagokora ebiashara ebike mpaka ebinene bono koreng'ana muno cash flow yechibesa chiria akonyara konyora egere ntochi gotwara amang'ana aria ng'a osinyiri koirania egere twanse gotwara obobe bono tokonyara komwa koreng'ana muno akonyara ebiasara biaye egera improve ebiasara ebio tokoroka chironi echo chia business loans gose ase ebiasara muna bona ase chinsagia chito tobwate chisenta chinyinge sana abanyabiasara bagokora ebiasara naende twasupportiri abande mpaka bagendire bale bono tokoroka medium kuru small mpaka medium na abande bono they are heading to large abande ntupale bagokora bakonyora omoshahara balikire kuru county national governments from small mpaka nonye bali bako ani emisahara emeke toratebe kero kende commercial banks mbali konyara ko support ase emishahara yabere emeke konyora chilundi to basupportiri kotarget tole abali balikire nonye muna bono toratebe chisukuru ntubwate abafanyikazi bagokora chisukuru ara nyinge bakorukunga support staffs all over in Busia ko batole chiloni chiri tokuligiri emishahara yabo lakini naende twaligiria third rule y'emishahara eyo omuntu onyara konyora emishahara eria koreng'ana echibesa chiria akonyara chigotigara out of their third ndobwate abalemi togotargeti ne abalemi bechikawa muna bono kusise ito ndobwate chikawa chinyingi n'abalimi abaige kero babwate chikawa kero kende chikawa echi chigopimwa chiaira matuko makeiga mulimi atarahakanwa twamanya goteba before ataracha gwakanwa twashirikiana na the matter societies twaranga omonto oyo opimire chikiro chingana na kiago cha gwakanwa twamwa mune advance bono ekero twamwire mune advance twaganyinga kiekero chikawa chigo cha kuna chia pimirwe twacha guchina cha rinde koreng'ana na tokoigwana ntubwata abechae abalimi baito gusi basimegete chae nekero babwate chae na beko bakonya ase amang'ana aria kero batagete obokonya muna bono bagote twabachi bese chira kanu mwaka oyomo gwetera se kemerigeri chae twabachi bese chira kanu emyaka ebere bakebona emyaka 3 koreng'ana muno omonto agotore chae yaye twaba chi advance muna bono ngochitore twanyore bonus kero mwaka ekero twanyore bonus kero mwaka ngothaka torerende twabatebia kuganyete bonus tugocha buye bonus advance tukanyeruka bonus advance ochikonya gwakana kare ochikonya gwakana nga kiekere bonus igocha korewa ekiagera ntumanyete nga kie bonus egora egochiacha
bono kwanyora omonto tagete atumia beserie bonus lakini bonus tereka kwa Kenya isako yaitu na otole tukubaya bonus in advance toiwana nanga kegocha bonus twanyerusio muna bono ntukanyite bonus na kingoteba nga bonus mang'ana ya makabesa ya undwe asabali baitu baigwete gosondo bwate chai aise goche wa Kenya ali pamoja uroche takonyole bonus in advance ndio kabwate chai uroche ngento kikiragere umwana aseriwe kabwate chai kiagere sako ya Kenya ngurutuli chiloni echo. Yes, Mr. Geoffrey mbwateri bori abwate okoena na chipese tote buna bona abari mibeke merigie chai ekemerigie kawa ngiro mutinyo monto mbare bare ira nikiro mutinye chipese china lore muna bono kolengana muna echairi ngwakanure kiro mutinyo. Yes. Na kiro mutinye yigabone gotukumanya chipese iri ngotakire wakana chibese chine chiokolenda kwa chigo cha twana cha payment yeli tuiwana nte ya kiro mutinyi ikiagera kemarigie cha yara nyinge ngwakana kakere kiro mutinyi igie kawa etubwate bagwakana seasons kero kende bara akana gusenkabere gusekata to mwaka bono igotukugania twakana ekemarigie kawa kabere omwaka ekiagana rie ewa tiri wakane kakero mutinyi ewakano ange kabere kere season so bono echichinde chionsi chironi chionsi toko ena nali go chiwakane kakero mutinyi ekiagero mutinyi ekero yarire mapato naragocha gotatigie kawa. Yes, nimbwate nende eribore ntubwate ase bali bagokora emirimo tutebe buna emirimo ya serikali usaba gukora emirimo nonye chiskuru buna kwabaroka subordinate staff kuma konyoranga emishara nguchire yanyoro ekero yekirie omuntu yatarakanwa na ndi murigite konyora chibese chigakurwa sare nikimokora bono ntumanyete nga kero kende chizukuru sana ngochichire chiaganya chibese chikuru nga capitation na esukuru ntumanyete nga capitation kero oro ne chiakane bono nturi kuli na muntu bese tumoteinga turakanwa ikotokogendera konya kugamba toigwana nga bono chibese chikakero chikocha kuicha ikotokocha kunacha mnakolengana chanyorwa lakini nturi kumuli na chibese nga tari kuira singe njonjera chakera mutinyi lakini rende nonyene record yesukuru ngotebere kero mutinyi ebese umuntu okolega singwa kanwari na ikara akanirwe ngiatakanire loni yaye kitoigwana ngangero mutinyi kumwa akona chwa gusako akana nduri gutwara muchano mono igo ekero toko ena nabo togotebani ngakero kende tokabwate ogo delay lakini kero ya delay tiara wa members kero chiachiri nabo tokuigwana ngabona ndi tokona chakolengana muna toigwana nete bona. Yes, Mr. Amos koira na sore omuntu okorigia kuba emember ya Wakenya pamoja sako bitambo kiroki osinjira kiabonete gwetaba kacha kuba oyo moino bia mono kowe member ya Wakenya gusoma bwatani Wakenya pamoja twateba ntubwate chinsagi mbali wasi omuntu amanyire igoro ya Wakenya pamoja n'obuya bwaye igaguchitokesa kerachire etoko mutebia akoreta chi document mbali ntubwate chiri chakyare tubwate ne kibande kiaye kachire ne kibande ne na kyare igakuigorerwe account ochaka go subscribe ko bumubwatani wesako ochaka ko bumubwatani abuna abwa mbia mono sana ekero otokurigire ino nechibesa choka mogodil na chiro kirken na wora nyoro mwancho morigire yoko boringa nechibesa choka ebiasara bichibesa choka mokora mbia mono aseli boli elio. Yes. Twateba ngokora tole biasara ebyo chibesa choko ni chibesa ine sako savings and credit asoko beka akiba na inde wacha gwasaba amakabesa achikogokonya kwaendereza imikakati eri yaho gukora yeke biasara n'ekyo burimi ngokora tuli chi training nkwemba waturaba ababwatani aba baito bonsi ebyombe pamoja nchira kimoko ba empowerment ngoba ngokora tuli members education mafundisho naro wako bagweta gwetaiga twabasomi
kobwatekana bono buno gokora ebiasara nabo tokoyeroka financial literacy obumanyi ng'aki obwente gokora ebiasara biao buna bono karega nkwabori ng'a ekero omonto airire eloni omaete ekero yamofaidi benefitri anyorire obuya bwaye takorora roni koba gento kebe gose rikabesa koba gento kebe gekogera namaete obuya bwa obuya bwaye nogwakana kero gwakanire ntobwate chi graduation skill ogwakana buya kwamento kulingana n'ubwo konyora kwawo so ekera akanire buya gwetera financial literacy elio gosomi kori igo twamwemba wire omanyiro obuya bwero bweroni usubweri kabesa igo bono gochibosia nabe gakobogori na nabo mu customer ito botambe na ndento nyare kumukonya uno mubwatani bwesa ko yeito to create loyalty eri abere na into neranye agendere gukonyeka botambe no kwanere interest rates kero kende interest chaito gose faida litoko bori yechi amakabesa igere bune market yekoenda tobwate attractive rate tokoena na buna jironi chaito nevi wango mbali buno mugwekano bono na bongo teba asemia faida orato ene siringi ya muna tongoro nani ase biyombe biri tokoena neme kabesa ase kera chisiringi emia yo momo ntakoira ase emia yemo ogoto esiringi yemo na tongoro nani mba mwanya konyora okwemurungane gocha korwa ase bali mukorwa okubata nabro to ekera tokobeka amagoria ya makabesa yaito ngorigeri tore economy ne koenda ande twarigereri bali baminto barase industry ye ngaki baruba gukora so that twatema kobeke price eri era konya bali mibaito nababwatani baito n'abanyabiasara baito egere bagendere kwegendereri oinyore ng'a mono abatokobeka ase ebyombe aba n'abanyina n'abagaka bari bagachira ase kurigie makabeso kurwa sande kuruno eninkaga ari no maite chisairoke chitokoroka chisairoke ba charge interest endere igoro so bono ekera bachira ase wa Kenya pamoja togotema kubeka buna economy ekoenda so that bana baro banyari gwe comment ase biasara biri byabo bagenderere bekonye igona bego chenchikero mbwaka gose nkora irere gekake nkora irere ende kubwati bune biasara bikogenda bona embe mono sana Mr. Geoffrey yes egati ya bari bako basaba chilon basinyokoirane ngakwanira kusakoro I think yone ringana ya berege kole to bo basaba ntukemukia chilon yes mbiya muno moralia muno yo mintamo sia ikire goteba chironi chie sako igo chire interest toratebere muna market yekogenda etogo compete with the best rates chiri in the market ebyombe munatebire igo toko chacha eshiringi neso money eshiringi ne chitongoro na asemia asaba bakobogori muno monto bene igo toko bachacha interest yeshiringi neso money asemia nakinataka kobeka buyanga ase ebyombe igo toko bachacha eshiringi ne chitongoro 8 yes aso monto bene okubugori munayora icho bugori igo toko go chacha eshiringi neso money asikieto fauti yo nande ye ko reduce yes kero motienyi muno wakana igere 1.5% on reducing bono munakwaburia aranyinge chibese ngo njibwata matemo na mwaso elon na bego kwa matemo ekero tanye begeti isako kokora tole chilon na inde to akora savings na inde to akora gendo gekurunga member education iye kurunga capacity building especially on financial literacy ine service esake gokora ase members egere na litoranyare kutwara members tokogenda na barabo for a longer period
tutakoleti ti services igotoraba wase emudenge ase eng'encho ya ogotamanya chibese nabo chiko ogochitwara tochikorere egasi oire loan mambiende onyore ng'ai gokonya kwebisa ase eng'encho ebesa eri tonyekorere tonyebwati okoirania yagera members abange banza gotwara obwoba ntwakwana ogosakora muna kwabe wateba na gosakora tari kweng'encho ase any financial institution eibone tokonyoroka muna last resort egento kia omweri opi atua ya omweri opi esako yaitu etobwate open door policy yani onyerero koire loan kwanyora tobwati enjera naende amaene ere genuine tonyarete konyora rero nkoirani kware nabo ogocha togambe toiranie totebani tochange terms ekero twachangeire terms igo igere a win-win situation aye muna member owin nesake win but rende ara nyinge muna bagoteba tokoborwa omonto orwarete omotwe asekere echiro nekero twanyorire omonto orwarete omotwe ase echiro ntobwate mechanism tokobwatia egere twanyora konyora chibesa echio ekiagera chibesa echi nechi esako naende chibesa echi nigo chiri chia members bande bono ekero twabwatiri twaikire twalebo ng'a bono nkoigwana tore nabo ekesi eki tokoekorera abo tokonyora ndiri koigwana ekesi nabo togokebwatia eyemo ase eyemo mpaka ara nyinge onyora ng'a bono twatumire abaauctioneer naende kwanyora twachire legal courtin tribunal so ekero yaikire tutatilebe igo twabwatirie amang'ana aya onsi buna nakoeresire ya asinyire lakini etoko encourage members basabire chibesa korwa ase tore ntotwara obobe bori ng'a bono ngocha gosakorwa inde nyora chibesa chiria etobegete abobisa kere kona and we have empowered them ekero omonto agosaba chibesa tigo omonto asabe ebesa naende aereswe naende aisabe ebesa yakonyara achikoirani tasabe eye atari kochikonyara koirani korituke rimo kwanyorire ng'embura yature yairire stock inki totagoikaranzera tokwane tobange emikakati ende emeng'ao egere onyore na intwe esako tonyore ebo mbio mono sana Amos. Mara ange cross-sense ya Kenya tari nonye ntokwana nonyoro ngoro rwa gusiroka yarorekane muna chisako chibesa chaba Kenya use chibesa chaba menyi abange obwatani abange chabere chiko yera se chisako mbore muki omonto abonete gutwara ekero agwa approach wa Kenya pamoja sako mbia mono abarigereria bonsi n'ababwatani bari bonsi bari amo na intwe wa Kenya pamoja igere kirenga kyaino na kiekogera toro naende kerere kirenga gyaito obwaminifu nobokoreria egasi bwaito togokorera egasi egere torende chibesa chiababwatani baito naende buna ekirenga gyaito kegotenge tutaite totare n'abakoreri aba baito korwa aria ase twamonyorera totare nere mpaka tomoikie ekewango kere buya mono kobwa aria ase twamonyorete iga ekirenga gyaito gari tari ng'a ebiasara biaito nogokora egasi eyia ase obwaminifu na gokora na chimbwa chingiya professionalism toteki security and safety ya chimembe echi chiaito aba n'abanto baminto bagusiga abande torwete korwa ebinyoro ebimo abandi n'abamama baito abandi n'abatata baito oborende tutaite torende ekiganja kiabo naende buna oyo minto Geoffrey yateba twaembawire abakoreri emirimo naende wa Kenya pamoja nere regulated ne serikali igere registered na SACCOS SASRA igo SASRA yo Kenya nenkobwatiere
yataka korora ng'a chibesa chia abaremi nchirendire iga emekakati nebekiri goika toba abanto tore abaminifu korwa ebiongosi bonsi pi korwa oborari ase obwongosi bwonsi. Iga egento ekenene ngwashua abakoreri baito na ababwatani baito na bari bataraungana naitu bonsi emirango yago Kenya ere wasi naende intwe ekerenge ekenene nono okoena na emikopo yaito ya ebiasara etokoba totare na barabo intu ntori biasara biri byogocha gotaka gocha ntobwati biasara byokoni maremo gose koni binto byaye byomuremi intu etokomoe loan totare nere emokonye so seng'enche serikali ero koboko kwaye koro naende nebegete measures nebegete bitambokero byokorenda ekeganja kia abaremi igo naki ngwashwera abarigereri baito ng'a kwa Kenya pamoja erendete ekeganja kia abaremi goetera okoboko bwa eserikali nogokora amo nainto na abakoreri bari baito togokora na baroboro babeire empowered nchera kimogotema ogwikera abantu abaya ritukasirinde gose kweonia mbuya mono ase ribori erio ntobwate chinsagi chiri chiaito twateba ntobwate marketing department eri oboni ntobwate sales bari kire ekenyoro then ntobwate ase abamemba bari baito ababwatani bari baito baroro bachoriri tokoroka ng'a delegate system abo naende igo bare korwa ebinyoro bibiri bianka kobwatana naitwe abakori emeremo nkorosi tore emekutano buna bono rero mwaka ostriga bono twekereire abakastoma abange mbaro batutegereire omugorogo iga abandi bakari ababwatani baito ene enchera eyemo okobatebi ng'a wa Kenya pamoja iroro basinyitu yenyu igo ngotumia tore chinchera chinyinge ntobwate website ntobwate chinsaki echi nateba okeroganetie ngoikera ororo naende nkoorganize tore education meetings ase ebinyoro biaito so nabo okonyara koigwa wa Kenya pamoja ng'a nero egera ojoin mbuya mono sana Mr. Geoffrey Yes. aumaite andonsia somonto agochi ekero okwariganibwa enchera nero ororo okotema korokiwe ebinto ebia ekero omonto arigeti gosoa wa Kenya pamoja sako seriri atemire gosiomeri enara ria maya moko barigane naro akogera omonto ogendera kobera osogani gokobera neno asa amatuka amange mbuya mono bono ase gwa Kenya igo tobwate chi-services and these services echikore nchigochakera savings chi-loan na education ya masomo aiga kurunga financial literacy nechibesa nechingia na chichigerete tora na ondete yo tatageti besa esako ige go welcome members yabasomia ondo bwate enjera yo gotaka gukina omonto oewe plan yo gukina egere onyara gokora either savings chia ya say account gose utakebese como korera gose como menta se biashara na ekero omonto amentire biashara kero kende tagutaka kwira nari asare bono nabakorora ng'ebiasara biaye nabigonya gokina nari munaragani munokoni gokonya koba egere anyakoba ememba yesako muna bono ntobwate savings product tokuruka mapatano mapatano savings yeri ng'a bono rero iga muno onyegotagete gokora egento in December oraigore account onya kogacha ebesa gochia ororo egere ke wika December onyore ng'a gwaikirania ebesa eri gwatagete ine ere enchera ya moto gotebia ng'omonto ekarotagete kogacha chibesa takogacha chibesa nyomba takogacha chibesa ase chiranyare konyora chimbeba account esako igebwata aso okonyara gochigacha otari konyara kolose otari gotwara obwoba ogoteba chibesa chiane kinagacharia egento kerindete gocha gokora nyene egari ngocha kogora in December nabo okonyona ikeri chibesa echo
ntubwata soko gacha chibesa chikurunga fixed deposits ekero kwabikire fixed deposit etamu eri tokoigwanana igiguchakera mutinyu gatatu yo sita yo kiana bakumwaka oyo koreng'ana ande twakoe faida koreng'ana muno koreteki muno kunyara kobeka chibesa chiao ni chibesa chiao ng'akichingana ekero kwagachire chibesa chiao kero kwanyorire faida yatokire baada amatukari toigwananire rochi tokonya kogendera kobesa ako ne loan ngochoro osabe wasabire loan rera yagokonyire mambia nano takosuke kugocha ntogokwana indi loan indi tokomente bono egento ara nyinge esako yatemire na inde egendete ko improve on is on customer care ikegera customer care igere paramount member yeito ntotagetie so esako na inde soke ebwate complain a complain yege gotogoteba na ere kurukunga dissatisfaction na kerota dissatisfied nase igokonyoro igwete ngakange gwasoka igobono twate etogotepegete mikakati yoko ensure member onde bwensi ole bwesako oirwe service eri etakira akoyewa mpaka isaneke akogendanga na indara agende na ndachache mambia complaints injianya kubura kero kende kero omonto abwate ogo chandeka gete ataisane geti no bokorere bwaino nchira kimbogotema kumwatende muna bono ntoigorerete igotobwate bindara gatatu isako yeito igotobegete amarieta ito kitogotarage kuba ngarero kinata nabo kumanya Geoffrey yotara onye nje nago saba nabo kumanya Geoffrey yogo saba ekero ntako konya nabo konyora whatever manager onde gose omobiso onde nga yale betarangonya then number 2 ntubwate simi ase member no nere aranyari gwa kesimi atebe nga na koleirwe service yerega gose complain ya neriga ine njira ya kabere eya gatatu ntubwate complain book kirase tubwate nzaki antobegete ngabona kero monta ko complain ya sinara ko register complain tukabeka ne suggestion box aso mondara nyari ko boli riswali mwaso iko tubwate aba delegate na kire region eri nigusi na Nyamira na ali tubwate a branch iko tubwate omonto tenenerete kurua se region yeyo oko represent ya maoni kuso ko represent ya mararamika ya members bagutwara gochase office mbebona sana Amos ndochenga ebiro mbiri asense moito korende ekero twakwanira interest rates ntubwata bago save naino na ntubwata bago akuya chilona rates echire chikorengana buya mono tagitenke bekeiga tubwate chireti che loan ende tubwate na bali bakubeka omukopo unabona babwatani abatwateba kwa wale dividends ase chirasi chiri chiabo babekire nesako na bali bago save na into unoyo minto Geoffrey atebire mapatano echitoguchiroka fixed deposit tubwate mapatano elie kogenda ne chinga kyogocha kogani gotumia chibesa echo ntubwate elio go fix etam echi chonse chibwate faida yae faida ye kogenda bunne economy ekogenda na market rate chikoenda koru CPK ebengi yaitene ne Central Bank kere ya setri bona intuna utokubwati umutindo oyo twa balimi baite faida kulingana buna baseveti chibesa cyabo yebona si okwanere chinamba chino njero montara abanyore nende otara kwanera chinamba nabukunyara kweresa kubo kotebyo moncho morigereria ninkikiragere achore wa Kenya pamoja kubwa sako endeos mbuya mono chinamba keiga ngochi display tore gabo yes egente kenene ndatebye abarigereri bari barigereretie seri tukoria rero kirakomekio ochore wa Kenya pamoja na asingenjo utagitobeke chibesa chiao aso borendi bore ase safety ere
na ende buna riri nateba gwa Kenya Pamoja na yemo yabo regulated na serikali. So ekere regulated na serikali igo etogwashwa babwatani baitu ng'a aiga no aso gwenta kubeka chibesa chiao chibwata oborendi obuya na ende kobwa mono ntobwate services chinde chira attached kere gwachirega training sinchirororo members education nerororo igo bono gaiga no wa Kenya Pamoja kere gente kere gekabwe kemoime kere gwasoirororo igokonyora kere gintu buna full package ere segekabo bono ige ine rera mekie ababwatani bari baito batarato join babwatane na into oyo rigetie loan oyo rigetie go save na ino oyo rigetie loan chige amakabesa oyo rigetie go save na into ine rebe ngio gwente gocha egeroso ase gekabwe ekyo onyore chi product chiro ime chionsi chichirororo Uyamboro rase okoba official. Uyamboro ekerole official maithe bono okurende ebintu bia okwaegesira ase sako bire bingi. No bwata obole mukoreta abantu gekwera no bigite chibese chiao chinyigarari. Ororo. Igo omuntu okoba na ino gose koba closer na ino ekubwati neni bwiri abere gakubeka osokonchore buri mwabere mo korana na barabu obonchoreri buri agendere gukora buna abere ne sako na inde keroyo mona riganiri gekora ntwatebe togochakira uri orense twataranere step by step una kunya gukoro egasi yae twamu advice tubwate field officers bamotebereri gagenda so that tuguokinere tukinenere na riara abere gwa Kenya matukonsi mbio mono sana nkwera na sore Geoffrey asingenjo ebirombiyo chinambe cho korenkinga omo director ito ngochipe kare asembio mbia mono bono igona ganyo ngedeke esako etobwate amagane yakiro yomo ona nabate bya ntobwate chiloni chiaba ndobwate chiloni chiaba limi ndobwate chiloni chiebiyombe bya mosi yo mindamo sia tebiri ne chibyasara tugatwara chiloni chiabantu bakora egasi bagwakanwe meshara kera omotienyi bono ndobwate a very good product for dairy farmers tukuroka value chain iga nekero tukurenda abalimi bali babwate ebyombe bigokora amangana y'ekyombe anybody okora amangana y'ekyombe munabono ntubwate plan yokogorera abalimi kyombe ase bali batagete gukora amangana y'ogolimi gw'ekyombe ntubwate plan yokogenderera engenjenga mune y'omuntu kanyorire ng'ombe engi yasale naende nabwate ekyombe bago supply amabera ase nabo tukubaya chibese bagole kyombe n'ekyombe ekige kikoba insured ekero kyabiri insured against death in the event ekero yakule nabo omulimi naenda akonyora eng'ombe yende ekiagara nkopatana tuli na insurance companies n'abalimi igo tutegete amabera akine mono ekiagara none county government ya Kisii and Nyamira their first priority yabo ase value chain chiri amangana dairy bono abantu babwate amangana yogokora amangana y'ogolemi esako ya wa Kenya bono yaigorire ng'a nabo tukunyara kubakonya chibesa bagole kyombe n'ikyombe kyekero twabagorire na nabo tukuba chibesa chikunyara kurenda eng'ombe ikiagera eng'ombe igegodime ekubwata n'ebintu effect etaria yamo kuchiase yende kiagera gwikonyerende buya nonyole eng'ombe ere quality engiya gwikonyerende buya gwikonyera ageri buya imanya goko egintu kerieta keire gokora na yonsi n'echibesa chironi chito ase sako igotogoti echikogenda na savings munabono omuntu otagete kuburi chibese kurwa ase sako obeire member yetu yesako lero iga ongotebya bali batoligereti goseli batoroche tukuba welcome ase sako na batatuikira ase studio eba gutuikira ang'ari esibale munabono ntubwate guchakire magwawa matebogirango ntubwate branch ali ase society ali ase society chikawa
ondora angena magwagwande environment yatalera alia ntubwatu mu manager mu loans officer abantu barali bakumukonya togende Kebirgo ali Kebirgo ntubwate branch manager naro mu officer naro oranyale kumutegerera naba bonse bibyo mbimna toko batebe tukwire na togenda Magombo ya Magombo echiro no ofisi yetu ya Wakenyera twabarangiri bonse bali aparanga na Magombo Keroka enchire kwenda Ichuni alino isako yitere ya Wakenya. Yes. Abantu barange na Keroka nande bali bagonye surround, we welcome you to Keroka. Toko genda Nyamache ali enchire kugenda kuchudi Singumbu no branch yitere ku ya Nyamache ali Wakenya na nyacheki ntubate pay point yororo Ugembo ayigo Ugembo building angena opposite ya judiciary ofisi yetu noere ya Wakenya pamoja no mu manager na aroro oletiali kotegerera asibali batatu kutojoin Kenya nyato kosoye Kenya yali njira kwanda lio kindo ofisi yetu noere na ende na were market bya mono Wakenya pamoja toko genda Nyamarambe alia o Chiefs Camp egeti stadium na ofisi yetu ya Wakenya ati Nyamarambe na ende ntubwate pay point yeko etago alia enjere kogenda etago market ntubwate branch ende kurukusunika mata tukatwari branch Marani ende tukatwara branch kurukutabaka so bono ase bali batoroche na ande batete to join all those areas abona ase area tubegete services angena ase members baranyari gutoikera so mbiyamono ase ngencho yoko twali bageti mbuya mono mancho boligere onye ko ligete ko baikera ase enchira e namba yesi minigyo 0746 66 81 90 enoti isano na ibere inye isano nemo isano onaiseto eyemo kianda na boiko enoti omancho murigeria eyo one namba oranyare ekotumeka irinde kubaikira abaika bari ababatani ba Wakenya pamoja sako na nena boko banyora wetera sinjira iyo website www.wakenyapamoja yes .com iko mancho murigeria onya ko ligeti ko swaro ko nyora elon na boigo go save na barabo na boko nyara akosanga na barago ase chinsemo echo mbia mona sana eyo nero ose ayo naro twakwarigana tekegema asinsemo yiga yenkwana ya Getembe kendera gutigara ime ya Getembe TV irinde tunyare ko gendera gusanga nae ase ebiro binde ebiko obwatia niko twarengenere Amos Ogamba oyo otenete ebyombe okwana na chiloni buchase ebyombe bike na boigo nere Geoffrey ere otenete ase okwana na chiloni buchase individuals whatever oche omonto oyo mo ovene kumancho muri yandera gutigara ime ya Getembe TV korenda se bono no to korera bo asensemo yenkwana nchengoroko Matilda Obaigo. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya pamoja sako yabere n'omugusi negukinia omugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinsemo buno bono savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya pamoja sako yabere ogusira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boigo abonchereria ibotani na Wakenya pamoja sako iyonyore obukoreri ubuya ase chinsemo buna obosemigoro y'obutumiki bw'chibesa chilon buna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boigochi advance loans boigo nkorantora muri chibesa ase uri kuse mobile payments
kabe oyomo wa Kenya Pamoja Sako iliubwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange patarire chiabis chiabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sako ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito 14 chire within Gusii wanaintu turorogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese bali batara join please njubwango mo join tukini esako yeito na Gusii yeito esa magendo Wakenya Pamoja you our concern.